Adek. Minum ramuan obat biar sembuh nih batuknya. Assalamualaikum. Ini malam-malam aku mau metik daun chai ya. Di tempat kalian namanya apa nih daun chai ini? Nah, daun chai ini berkhasiat buat batuk, guys. Oke, kita petik 7 tangkai katanya. Nah, setelah dipetik, dicuci, kemudian dikecek-kecek ya sampai keluar airnya. Dikeceknya sambil pakai air. Nah, ini mau minumin ramuan cainya ke adik. Nah, ini karena depan kamera adik jaim ya. Biasanya dia pinter loh, gekek gitu. Ini wah drama dulu sampai HP-nya jatuh, sampai nggak mau lagi dicoba. Nah, terus sampai tidak menyerah aku coba. Nah, terus masih dicoba, masih nggak mau. Biar sembuh ya adik batuknya. Nah, ayo kita ke percobaan terakhir. Bismillahirrohmanirrohim. Nah, akhirnya glek manis kok, nggak pahit rasanya. Nah, hebat Cimoy, biasanya hebat kok, cuma ini lagi karena depan kamera. Terima kasih sudah habis, terima kasih sudah menonton. Berkah selalu, see you next time.